Hnub no kuv yuav los tham txog ntawm tus tib neeg ruam thiab tus tib neeg ntse, es tus ntse thiab tus ruam es ho coj li cas no na. Tus tib neeg ruam thiab tus tib neeg ntse mas coj tus yam ntxwv sib txawv. Kuv yuav los tham txog ntawm tus tib neeg ruam tus yam ntxwv ua ntej na. Tus tib neeg ruam mas thaum uas nws tau ib pob nyiaj los lawm mas nws yuav coj mus luab tsheb ua nuj ua nqe rau nws them, thiab nws yuav coj los ua vaj ua tsev, yuav tsheb yuav tshuab, yuav saw kub, yuav ris tsho hnav, yuav puas tsav puas yam, thiab hloov txhua yam kom lub teb chaws paub hais tias nws muaj nyiaj lawm. Txawm yog hais tias nws yuav tau nyiaj los ntawm txoj kev ua lag ua luam txhaum cai uas twb ntxim ntshai thiab zoo npog zoo zais tshaj plaws los nws yeej tsis paub yuav muab zais thiab yuav muab npog. Nws yuav yuav txhua tsav txhua yam thiab coj tus yeeb yam kom lub teb chaws paub hais tias nws muaj nyiaj lawm. Nyob li ntawm tus tib neeg ntse mas txawm yog luag yuav ua lag ua luam dab tsi tau nyiaj los los luag yeej tsis lam tau lam coj mus luab tsheb kom ua nuj ua nqe rau luag them, thiab yeej tsis coj mus yuav saw kub ua vaj ua tsev ua dog ua dig coj los qhia rau lub teb chaws paub hais tias luag muaj nyiaj lawm. Thiab tus tib neeg ntse mas yog luag tau ib pob nyiaj los lawm mas luag yuav yuav los luag coj mus yuav liaj yuav teb, thiab luag yuav yuav tsheb tshuab los luag mus yuav tsheb nyiaj xom xwb. Ho yog luag txawm yuav ua los luag muab luag cov nyiaj ntawd coj mus muag tshuaj muag chiv, muag roj tsheb, muag khoom noj khoom haus, khaub ncaws puas tsav puas yam coj los thaiv luag lub ntsej muag thiab thaiv luag lub suab lub npe, kom lwm tus tsis txhob paub hais tias luag ua luam txhaum cai. Thiab luag yuav coj luag cov nyiaj ntawd coj mus nqis peev ua tej yam uas kom muaj paj ntsig rov qab los rau luag xwb. Los yog tus tib neeg ntse mas thaum luag tau nyiaj ntau lawm mas luag yuav muab nyiaj coj mus khwv nyiaj xwb, luag tsis siv luag lub dag lub zog mus khwv nyiaj lawm. Tej vaj tej tsev los luag lam nyob tej tsev dog dig, tej tsheb tej tshuab los luag kuj lam caij tej tsheb uas dog pes dig thiab xwb. Luag yuav tawm rooj los luag lam hnav tej khaub ncaws dog dig xwb. Luag tseem muaj nyiaj los luag tsis ua ib tug tib neeg pluag tsab muaj, thiab luag tsis lam coj ib txoj saw kub rau leej twg pom kiag.